Madzulo abwino alero lachisanu ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Simeon Voice ndi Zagayo Saveta Wirima. Poyamba nayi mitu yake. Boma lapempha azipani zandale kuphatikizapo Malawi Congress MCP kuti azitsatira njira zovomerezeka pochita misonkhano. Akatswiri za umoyo ati anthu ambiri omwe akudwala nthenda yakuthamanga kwa magazi sadziwa kuti ali ndi nthendayi, komanso ena samwa mankhwala mwa ndondomeko. Ndipo munkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino isewera ndi timu ya Ethiopia pokonzekera masewero odzipezera malo mu mpikisano wa AFCON. Tiyambe ndi nkhani yakuti boma lapempha zipani zandale okhudzidwa komanso nzika za dziko lino kuti azithetsa kusamvana kwawo pogwiritsa ntchito njira zovomerezeka. Mchikata chomwe nduna ya zachitetezo cha mdziko apita Mukhito atulutsa chati kukhwima pandale kumafunika kuti onse okhudzidwa alemekeze mabungwe azamalamulo ndi chitetezo cha mdziko muno pomwe akulimbikitsa kukambirana kololerana mtendere ndi umodzi. Mukhito anati dziko la Malawi ndi la nzika iliyonse ndipo kuteteza mtendere ndi bata ndi udindo wa aliyense. Pamenepa chikatachi achitulutsa potsatira zomwe zachitika lachinayi ku Lilongwe pomwe apolisi adaphulitsa utsi okhetsa misonzi pobalitsa otsatira a chipani cha Malawi Congress omwe amapita kumanda akamuzu panda kuti akayale nkhata pamwambo okumbukira tsiku la kamuzu. President wa chipani cha Malawi Congress Lazarus Chakwera ndi omwe anatsogolera anthuwo. Malinga ndi Mukhito palibe chipani cha ndale kuphatikizapo MCP chomwe chili pamwamba pa malamulo oyendetsera misonkhano ya anthu. Ndunayi inati kulowererapo kwa polisi pa zomwe zinachitikazo kunali kofunika kuti pakhale bata kuteteza miyoyo ya anthu komanso kuteteza dziko lino. Mukhito atinso okonza zionetsero akachita zionetsero popanda kutsatira malamulo komanso njira zoyendetsera chitetezo, apolisi amakhala ndi udindo olowererapo kuti apewe chipwirikiti komanso mikangano yomwe ingachitike. Akuluakulu amagulu omenyera ufulu wa anthu pansi pa bungwe la nzika zokhudzidwa la Concerned Citizens of Malawi ati ndi okhutira ndi momwe boma likuyendetsera nkhani zokhudza chuma cha dziko lino. Mmodzi mwa akuluakulu otsogolera gulu la nzika zokhudzidwa a Edward Kambanje ali na izi mu mzinda wa Blantyre pomwe amachititsa msonkhano wa olemba nkhani pofuna kufotokozera momwe chuma chikuyendera mdziko muno. Iwo ati mwazina mitengo ya zinthu yakhazikika komanso mlingo wa mitengo ya zinthu ikutsika. Chisomo break ali ndi zambiri. Akambanje anati pansi pa ulamuliro wa President Professor Arthur Peter Mutharika mitengo ya zinthu yakhazikika, ndalama yakwacha yakhazikikanso, ndipo izi zikuchitira umboni kuti chuma cha dziko lino chayamba kukhazikika pa miyezi yochepa chabe. Zinthu zingapo zimene taziona kuti zayamba kuchitika zikuoneka bwino potengera kunena kuti mitengo ya zinthu tsopano ikumaoneka kuti ikukhazikika kusiyana ndi mmene zinalili pakati apo ndi boma lija lapitali. Izi zoyenera kuyamikira chifukwa mukhoza inu kugwirizana nane kunena kuti panali povuta anthu kuti azitha kupanga mabizinesi awo mumasuka, panali povuta kuti boma lithe kukwanitsa kugula zinthu zimene zimafunikira mchipatala ngakhale zipangizo za maphunziro. Boma linali ndi ngongole zochuka kwambiri zimene pakadali pano tikutha kuona kuti no boma labweretsa njira zina zokuti lithe kukonza mavuto amenewo. Ndiye mukayenda kunjaku inu ndi mboni tikutsimikizana kunena kuti ngakhale chakudya pakadali pano thumba la chimanga limene Malawi amaligula 100,000 pakadali pano limatha kupezeka 45-30,000. Mitengo yokuti anthu akhoza kupindula ndi kudya ndi kugwiritsa ntchito ndalama zawo koma osavutika kwambiri. Ndipo mawu ake mmodzi mwa anthu omwe amayankhulapo pa nkhani za chuma ndi ndale mdziko muno Amavuto Bamusi anati kuti zinthu zikhale bwino chomwechi zatengera utsogoleri wa masomphenya odziwa kuthana ndi mavuto komanso osasakaza chuma cha boma. Ndipo mawu ake mmodzi mwa atsogoleri a mabungwe omwe si abomawa a Oliver Nakoma anati pamene chuma cha dziko lino chikukhazikika, boma la President Professor Arthur Peter Mutharika lilimbikitse ndondomeko zothana ndi katangale ndi ziphuphu
ponena kuti Katangale wakhala akusokoneza chitukuko cha dziko lino. Ndipo polankhulapo a Lighton Mangochi omwenso ndi omenyera ufulu wa anthu anapempha boma kuti lilimbikitse ntchito za ulimi wamthirira pokonzanso sikimu zonse kuti chuma cha dziko lino chipite patsogolo. Akuluakulu oyimirira mabungwe omwense abomawa ati kupita mtsogolo aziyankhulako ku zinthu zosiyanasiyana kuti pamene pakuyenda bwino aziyamikira ndipo pamene sipakuyenda bwino azinenanso kuti boma likonze. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Unduna wa za ntchito ndi luso la makono wayamba kuwunikanso ndondomeko zophunzitsira ntchito zamanja mdziko muno. Nduna ya mundunawu a Joe Chigona ati ntchito iyi ayikhazikitsa ndi cholinga chofuna kupititsa patsogolo maphunziro a ntchito zamanja kuti zizilingana ndi njira zamakono za maphunzirowa. Iwowa amayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano wa atolankhani. Trinity Kapamtengo wadza ndi ripoti. Achigona ati pamene ntchito zamanja masiku ano zikusintha komanso kupita patsogolo kamba ka luso la makono pakufunika kuti ogwira ntchitozi azikhala ndi zodziyenereza molingana ndi momwe dziko likusinthira. Iwo ati mwa ichi boma layamba ntchito yowunikanso ndondomeko zophunzitsira ntchito zamanja mdziko muno ndi cholinga chofuna kuti ogwira ntchito zamanja azikhala ndi ukadaulo omwe akufunikira pa ntchito yawo. Ndizofunika kwambiri chifukwa pano pati kuyenda tiyende ndi dziko amene lilili. Tikudziwa mbuyo mutinachedwa tinatengako nthawi kuti mwina tisinthe zina ndi zina mu kachitidwe kathu ka zinthu. Koma pano pati tinachona kuti chinthu chofunika kwambiri kuti zinthu ndi zina zisinthidwe. Monga tikudziwa kuti dziko lili kupita chitsogolo, ife tisamabwerere mbuyo koma tizendanso ndi dziko. Ndi mwina mutha kumuona kusintha kwambiri kwa zinthu, malinganaso ndi mmene dziko likuyendera, malinganaso ndi mmene zinthu zikusinthira. Sitikufuna kuti tikhale otsalira, koma nafenso tifuna tiyende ndi mmene dziko likuyendera. Mawu ake mkulu wa bungwe loona za maphunziro amanja la TVETA a Elwin Chiwembu Sichiola ayamikira boma pa ntchitoyi potsindika kuti izi zithandizira ophunzira ntchito zamanja kugwira ntchito yawo mosavuta pamene alembedwa komanso adzilemba okha ntchito. Boma likamapititsa achinyamata ku technical college chimene limafuna ndi choti achinyamata amenewa either akapeze ntchito o akambe ntchito modzimira paokha. Izi zingatheke ngati maphunziro athu sakugwirizana ndi zimene olemba ntchito akufuna. Ndifeka nduna afotokoza momveka bwino kunena kuti chachikulu ndichoti tifuna tiafunse anzathu amene amalemba anthu ntchito kuti kodi akufuna maluso ati. Ndipo maluso amenewo tiaphunzitsa achinyamata kuti pamapeto pake akamaliza skulu apeze ntchito mosavuta. Ntchitoyi yomwe iyambike mwezi uno mpaka mwezi wa April chaka chamawa akuti ithandizira kupititsa patsogolo ntchito zaluso komanso malonda. Ena mwa maphunziro omwe aunikiridwenso ndi monga maphunziro a ulimi, zomangamanga, ntchito zokopa alendo, migodi, kusindikiza mapepala ndi zina. Trinity Kapamtengo, MBC, Lilongwe. Chipatala cha Mapale chayamika mgwirizano watsopano omwe chakhazikitsa ndi bungwe la Beautify Malawi BEM Trust ponena kuti ndi gawo lofunika kwambiri pothandiza kukweza ukhondo chisamaliro cha zaumoyo komanso ntchito zonse zomwe chipatalachi chimapereka. Chipatalachi ndi chokhacho mdziko muno chomwe chasankhidwa kugwira ntchito limodzi ndi bungweli pansi pa ndondomeko yatsopano yomwe cholinga chake ndi kukweza ntchito za ukhondo ndi kagwiritsidwe ntchito ka zaumoyo. Tindi zambiri mu ripoti ili. Polankhula pa ulendo wowunika momwe chipatalachi chikugwirira ntchito zake, mkulu woyang'anira zaumoyo kumpoto kwa boma la Mzimba, Dr. Wamaka Msopole, anati chipatalachi kwa nthawi yayitali chakhala chikuyika patsogolo zaumoyo wa odwala kudzera mu mgwirizano ndi mabungwe osiyanasiyana pothana ndi mavuto aukhondo mwazina. Iwo ananenanso kuti chipatalachi chikukumanabe ndi mavuto osiyanasiyana pakagwiridwe kake ka ntchito, kuphatikizapo kuchuluka kwa odwala, kuchepa kwa malo komanso kupsinjika kwa zipangizo za ukhondo chifukwa cha kuchuluka kwa anthu omwe amabwera ku chipatalachi kudzafuna thandizo tsiku ndi tsiku. Ngakhale pali mavutowa, Dr. Msopole anati chipatalachi chikadali chodzipereka kusunga ukhondo komanso kuonetsa kuti odwala akulandira chithandizo chabwino pa malo aukhondo ndi otetezeka. Chipatala chono chimalandira mapatient, maguardian ndi anthu ena ambiri amene amabwera kuti azathandizidwe pano. Pafupifupi pa siku lina lililonse mwina timaona anthu pakati pa 500 kufika 600 pa siku. Now anthu amene ndi ambiri. Zimbuzi, mabafa amene tili nawo ndi ochepa.
malumu amene timathandizira mapeshenti amenewa ndi ochepa, komanso kunoko kumzuzu nthawi zina madzi amatha kusiya apa ndi apo, so malo ano amafunikira ola amasowekera backup kuti mwina madzi oti tikonzere kaya ndi zimbuzi, tikonzere mabafa, komanso othandiza ma client mapeshenti asambe m'manja, zimenezo zimatha kutivuta. woyimira bungwe la Beautify Malawi Trust Afani Kachali anayamikira akuluakulu a chipatalachi komanso ogwira ntchito chifukwa cha kulimba mtima kwawo komanso kudzipereka pakusunga ukhondo ngakhale kugwira ntchito movutikira. Akachali anati momwe chipatalachi chikuperekera ntchito zake zikuonetsa kuti chikugwira ntchito yopitirira momwe ma health center ambiri amagwirira ntchito zawo. Taona kuti akuyesesa ndithu mosamalika bwinobwino, koma ali ndi zoperewera, zipangizo zingapo alibe monga zogwirisira ntchito. Ndiye tikuona kuti nawonso madandaula kuti ngakhale timakhala ndi ndalama zimene timapatsidwa kuti tigwirise ntchito panopo sikwanira. Ndiye amapempha ndithu ngati kuti anthu ena akufuna kwabwino tithandizane kuti zipangizo zonga zimene zikusowekera zithe kuti azipeze, kotero kuti ndiye kuti ntchito ya ukhondo ikufunikira ija azipitiriza kukhala nayo. Ndikukumbukira kwina kumene amaotchera zinyalala, pachizungu timati kuinsenereta. Tinakapeza kuti kuli zinyalala zambiri kumene kuchako, ziliko zambiri chifukwa choti insenereta yawo chootchera chimene ali nacho ndi chochepekera, sichikutha kugwira ntchito yoti chiwotche katundu wambiri, yoti amapempha ndithu kuti mwina atathandizidwa atakhala ndi chootchera zinyalala chachikulu. Pakanali pano Mzuzu Urban Hospital imalandira anthu odwala pafupifupi 500 tsiku ndi tsiku omwe amachokera mu mzinda wa Mzuzu komanso maboma oyandikana monga Nkhatabe ndi Nzimba. George Nkandawire, MBC Mzuzu. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tibweranso zikatha izi. Changu mama tizipita changu tieni. Chani someni. Sha. Tie. Kodile ntili kuti. Ndubwela ndingopita ku bank usida center ndubwela kwa. Tubise nawo. Ndio sababu nasifanya. Tie tizipita. Kabla ndanimada. Titulize nawo ndrama. Mulisanduki kasha. Ilipo. Ya, kumene pokoma. Wacha Point ya Standard Bank yafika mdela lanu. Pitani page ndogo Wacha Point kuti mutabe nukusungisa ndalama mu account mwanu. Quick Cash ndi zina zambiri. Takulandani mugawo lina la nkhani zathu. Pomwe chiwerengero cha anthu odwala matenda othamanga magazi chikunka chikwera ndipo enanso akumwalira ndi nthendayi, akatswiri za umoyo ati ambiri odwala matendawa amawapeza mochedwa pamene enanso ambiri salondoloza kamwedwe kamankhwala. Mtolankhani wathu Lonjezo Msodoka akuonetsa chithunzithunzi chakukula kwa matendawa pakati pa anthu komanso kufunikira kwa mauthenga oyenera okhudza matendawa. Malinga ndi bungwe la zaumoyo pa dziko lonse la WHO, matenda othamanga magazi a hypertension akupha anthu ambiri pa dziko lonse, ndipo matendawa amaphanso ziwalo, kuononga ubongo komanso ipsyo. Malinga ndi kafukufuku yemwe bungwe linachita mu chaka cha 2024, anthu okwana 1.4 biliyoni azaka zapakati pa 30 mpaka 79 amadwala matenda othamanga magazi.
mdziko muno matendawa aliponso ndipo akuti akuphanso anthu ochuluka. Malinga ndi chipatala cha Kamuzu Central, anthu pafupifupi 40 pa 100 aliwonse omwe amawagoneka pa chipatalachi amakhalanso akudwala matenda othamanga magazi. Mmodzi mwa akuluakulu pa chipatalachi, Dr. Peter Jere, wati pa tsiku chipatalachi chimathandiza odwala matenda othamanga magazi okwana 40 ndipo ena okwana 50 amafika pa chipatalachi lachitatu lililonse kuti adzawaunike momwe magazi awo akuthamangira. Malinga ndi Dr. Jere, anthu okwana 15 kufikira 30 amamwalira sabata iliyonse pa chipatalachi kamba ka matendawa. Iwo alimbikitsa anthu mdziko muno kuti adzipita ku chipatala nthawi ndi nthawi kukayezetsa matendawa kuti ngati pali vuto athandizike msanga. Matenda a hypertension kamene onena kuti othamanga magazi alipo ndithu pakati pathu, ndipo tili ndi udindo waukulu onena kunena kuti tithe kusamalira matupi athu. Matenda amenewa pachizungu amanena kuti ndi silent killer, chifukwa kuti zizindikiro zake sizimaonekera. Pamene zimayamba kuonekera amakhala kuti iweyo watani wavulala kwambiri. Ndiye pokhala kuti matenda amenewa ndi silent killer, anthu tiyenera tizikhala ndi mtima wofuna kuyezesa BPyo kwa nthawi ndi nthawi. Pa chipatala cha Bwaira m'boma la Lilongwe akuti pa tsiku chimathandiza odwala matenda othamanga magazi opitirira 10, ndipo mwa anthuwa ena amakhala ochepera zaka 20 zomwe kale sizimachitika. Mmodzi mwa akuluakulu pa chipatalachi, a Isaac Kumwenda, ati pali kufunika kogwirana manja popereka uthenga oyenera okhudza kuopsa kwa matendawa komanso kufunika koyezetsa msanga. Tonse tigwirane manja. Anthu kumudziku akaona zachilendo mthupi mwawo akwena kuthamanga ku chipatala olo sanamve chilichonse, akwenabe mwina kamodzi pa chaka azibwera ku chipatala sisako BP, chifukwa tikuyeza ngati zizindikiro zimene zili zotsika kwambiri za BP. Ena amaona kuti mutu wapweteka, ena amaona pa mtima pakupweteka. Mmodzi mwa olankhulapo pa ufulu wa zaumoyo mdziko muno, Amaziko Matemba, alimbikitsa anthu kuti azikhala moyo osamala ponena kuti ena mwa matenda akuthamanga kwa magazi amadza kamba ka zakudya, kumwa mowa mochidakwa komanso kusachita majowajowa. Kuthamanga kwa magazi ndi matenda kuti anthu ambiri timayalekerera komanso timaona ngati si matenda, chifukwa kuti dziko ngati anthu tinazola matenda amene mwina timamva mthupi kuti munthu akuoneka moni. Ndi muchizungu timati silent killer. Ndi matenda unati umakhala nawo kwa munthu sangaone. Nkona nthawi zambiri anthu amakhala ndi zikhulupiriro. Anangogwa atamwalira kuzati mwina inali BP kuti inashuta inakwera komanso munthu yomwe sanayezesepo BP. Ndi ofunika kuti ngati dziko tiyambe kuganiza mwatsopano. Pomwe dziko lapansi likhale likukumbukira matenda othamanga magazi pa 17 Meyi, unduna wa zaumoyo wati matendawa ndi vutodi pakuti anthu 33 mwa anthu 100 aliwonse mdziko muno akudwala matendawa. Mmodzi mwa akuluakulu ku undunawu, a Hastings Chiumya, wati polimbana ndi matendawa boma likuonetsetsa kuti mzipatala zosiyanasiyana kuphatikizapo zakumudzi zili ndi mankhwala okwanira matendawa komanso kulimbikitsa kuyeza anthu matendawa mwansanga. Chomwe boma lachita ndi tikufuna kuti tizithandiza vuto la matenda mgonagona mwakamodzi. Chingerezi chache titaonena kuti nchovutirako koma titaonena kuti integrating non-communicable diseases ku mavuto amatenda ena. Mavuto ngati mwina HIV AIDS, chifuwa chachikulu, malungo. Sitikufuna kuti mwina munthu akakati wadwala azibwera ulendo wina azitindabwera ndi mwina timuthandiza za BP or sugar kena kuti muzo akabwereso kachikenaso. Kuchuluka kwa anthu odwala matenda akuthamanga kwa magazi komanso imfa zomwe zimadza kamba ka matendawa zikuonetsa kukula kwa matendawa pakati pa anthu mdziko muno komanso pa dziko lonse. Azaumoyo akuti pakufunika kulimbikitsa anthu mdziko muno kuti azipita ku chipatala kukayezetsa matendawa, kukhala moyo wathanzi komanso kutsatira ndondomeko yomwera mankhwala amatendawa. Lonjezo Nsodoka, MBC, Lilongwe. Maploti a nyumba zoposera 2000 alowa mu kalembera wa nyumba zalendi zomwe eni ake akuyenera kumalipira msonkho mu gawo loyamba la ndondomekoyi. Mkulu ona za msonkho ku bungwe la MRA Mayi Elizabeth Polokera anena izi pa maphunziro a olemba nkhani a zamalonda omwe anachitika posachedwa pa boma la Mangochi. Elin Chimoyo ali ndi ripoti.
kuyambira mwezi wa April bungwe la MRA layamba kulimbikitsa ntchito yotolera msonkhowu ndi cholinga chokweza chuma cha misonkho mdziko muno. Msonkhowo omwe azilipira ndi eni nyumba zalendi azipereka 15 kwacha pa 100 kwacha iliyonse ya ndalama zomwe anthu okhala mu nyumba zawo alipira, ndipo aziulipira pakatha miyezi 3 iliyonse. Apawokera kufotokoza. Msonkho umenewu unayamba kugwira ntchito pa 14 April 2026 tako panopa tikunena pano ndekuti tili mu msonkho umenewu wanyuwani. Malipiridwe ake ndionena kuti uziperekedwa kota ina iliyonse, ndekuti pakatha miyezi 3 taxpayer aliyense amene ali ndi nyumba amene akulandira ndalama zimenezi akuyenera kuti pa 20 pa mwezi winawo ikatha kota apange full 10 azapereke kwa MRA, komanso azapereke payment mogwirizana ndi msonkho umene wawerengera 15% ya ndalama zimene walandira. Ma officers athu akuyendera komanso information ikutengedwa padakali panopa tikuyendera kale madera amene makhala nyumba zitengani zochepa komanso mwina zikulu tikachoka pamenepo ndoti tizakhala ndi fezi ina imene timatingati medium density kumene kuli nyumba zocheperako. Msonkhowu ndi okhazikika mu malamulo a misonkho a dziko lino, ngakhale bungwe la MRA silimatolera zaka zambuyomo, koma bungweli lakhala likutolera msonkho wa mtundu omwe amalipira ndi eni nyumba zomwe zimagwiritsidwa ntchito pa zamalonda. Pali chiyembekezo choti misonkho ya mtunduwu ithandizira bungwe la MRA kutolera ndalama zochuluka kuti lifikire mlingo wa 6.2 trillion kwacha, yomwe ikufunika pothandizira dongosolo la chuma la chaka chino kufika chaka chamawa. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Ndipo munkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya Flames isewera masewero awiri opimana mphamvu ndi timu ya Ethiopia pokonzekera masewero odzipezera malo ku mpikisano wa maiko amuno mu Africa wa AFCON. Timu yomwe mphunzitsi wake ndi Kalisto Pasua isewera ndi Ethiopia pa 6 June kenako izakumananso kachiwiri pa 9 June mu mzinda wa Addis Ababa. Praise Majawa olemba ripoti ili. Pasua akuyembekezera kutulutsa mndandanda wa osewera omwe apezeke pa masewerowa pa 28 May ndipo zokonzekera zidzayamba pa 1 June. Mphunzitsiyu wati masewerowa athandizira kuti timu ikonzekere bwino mpikisano wa AFCON. Iye wati akufuna kuti masewerowa athandizire pothana ndi mavuto a osewera akutsogolo pa nkhani yokhudza kugoletsa zigoli. Matimu a Malawi ndi Ethiopia anakumana komaliza mchaka cha 2023 pa masewero odzipezera malo ku mpikisano wa AFCON, ndipo matimu anafanana mphamvu posagoletsana. Pa masewero asanu ndi atatu omwe akumana matimuwa, Malawi yapambana masewero atatu, Ethiopia yapambana kamodzi, pomwe masewero anayi anafanana mphamvu. Praise Majawa, MBC Sport, Blantyre. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Boma lapempha zipani zandale kuphatikizapo Malawi Congress MCP kuti azitsatira njira zovomerezeka pochita misonkhano. Akatswiri za umoyo ati anthu ambiri omwe akudwala nthenda yakuthamanga kwa magazi sadziwa kuti ali ndi nthendayi, komanso ena samwa mankhwala mwa ndondomeko. Ndipo munkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino isewera ndi timu ya Ethiopia kukonzekera masewero odzipezera malo mu mpikisano wa AFCON. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Simeon Boyce ndi nzangayo Savita Wilima, tukufunirani madzulo abwino. Kwanose yakwananso nthawi ija ya zanyengo. Kunazizira madera ena monga kudedza komanso ku bwalo la ndege la Kamuzu komwe kunazizira ndi madigiri okwana 13, uchitedze 14, koma Kasungu Vumbwe ndi Chichiri kunazizira ndi madigiri okwana 17. Tembekezere nyengo ya mitambo yapatali komanso ya mphepo madera ambiri a dziko lino. Chifunga chikuyembekezereka makamaka madera ena okwera komanso muzigwa. Mphepo yamwera
ikuyembekezereka kupitirira kuwomba pa nyanja zathu zonse kotero kuti onse ogwiritsa ntchito nyanjazi akhale osamala nthawi zonse. Izi zili chonchi kamba kamphepo zochokera kumwera chakumvuma zimene zikufika mdziko lathu lino kotero kuti usiku uno tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali madera ambiri a dziko lino koma mmawa madera ena muzazizira kunzuzu kuzazizira ndi madigiri okwana 16 chimodzimodzinso Blantyre koma kulilongwe ndi madera ena ozungulira kuzazizira ndi madigiri okwana 12. Ndipo mmawa omwewo tiyembekezere nyengo ya mphepo komanso ya mitambo yapatali ndi mvula yowaza madera ena monga kunzuzu Zimba Lilongwe ngakhalenso kubalaka. Ndipo masana tiyembekezere nyengo yofunda komanso yotentha madera ena a dziko lino kunzuzu kuzafunda ndi madigiri okwana 24 25 kulilongwe chimodzimodzinso Blantyre koma kunsanje kuzatentha ndi madigiri okwana 31. Tiyembekezerenso nyengo ya mphepo komanso ya mitambo yochuluka ndi mvula yowaza makamaka madera a chigawo chakumwera chigawo chapakati mitambo yapatali ndi mvula yowaza. Ndipo nkucha la Mulungu tiyembekezere nyengo ya mphepo ya mitambo yapatali komanso mvula yowaza madera a chigawo chakumpoto monga kunzuzu Zimba komanso ngakhale kumwera ku Blantyre. Zikomo poonera za nyengo mnali ndine Charity Mapondo. Khalani ozindikira dziwani za nyengo. Awa ndi alimi awiri a tomato omwe minda yawo ndiyoyandikana. Alimiwa nthawi zonse amagwira ntchito zawo mwa mpikisano. Lero mpikisano wakula ndi wamthirira pamene wina amagwiritsa ntchito